די לעצטע מאל וואס איך בין געווען אין ארץ ישראל האב איך באקומען אן emergency phone call פון א רב, קום יעצט אריבער קיין תל אביב. ווען איך בין אנגעקומען בין איך געוואר געווארן אז איינע פון די הייליגסטע פלעצער אין די וועלט פאר יעדע חסידישע איד שטייט אין א סכנה וועגן א lawsuit פון ארום 8 מיליאן דאלער. אין די היינטיגע episode גייסטו זעהן, אונז האבן אנגעהויבן די טאג ביים ציון, נאכדעם געפארן קיין תל אביב און באקומען א full fledged tour פון די גאנצע פלאץ מיט די מוסדות. אונז האבן אויכעט זוכה געווען צו אריינגיין צו איינע פון די עלטסטע רעבעס היינטיגע דור דער נאראלער רב שליטא, און אויכעט זוכה געווען צו א אינטערוויו מיט הרב הצדיק רבי אברהם דירנפעלד שליטא. און פארשטייט זיך, אלס קדושת המקום והאנשים האב איך decided ביי דעם episode צו גיין מיט א הוט. Now it's time for the intro. אונז גיימער היינט זוכה זיין צו זען איינע פון די הייליגסטע פלעצער פאר יעדע חסידישע איד אין די וועלט. אונז גיימער היינט זוכה זיין צו זען איינע פון די הייליגסטע פלעצער פאר יעדע חסידישע איד אין די וועלט, די פלאץ ווי די הייליגע בעלזער רב זכרונו לברכה האט געדינט די הייליגע באשעפער בסילודן, די פלאץ וואס ער האט אויפגעשטעלט מיט זיינע 10 פינגערס נאך די צווייטע וועלטס מלחמה אין די שטאט תל אביב. אני מאמין בימינו שלנו. אונז הייבן אן די journey לעבן די הייליגע ציון פון די הייליגע רב זכרונו לברכה. כ'האב א personal קשר צו די פלאץ, איך האב זוכה געווען צו הייסן נאך די רב זכרונו לברכה, איך פלעג קומען דא אסאך, איך קום נאך אלץ, אביסל ווייניגער וועגן איך בין אין אמעריקע. דא איז א פלאץ וואס איז משפיע ישועות עד היום הזה, טאג טעגליך, מענטשן קומען דא כסדר, און אונז זענען געקומען דא צו זיך אויסבעטן פאר אנהייב פון די journey כדי צו מצליח זיין בעזר השם. לעילוי נשמת מורינו הרב ר' אהרן בן מורינו הרב ר' יששכר דוב. ס'איז זייער אינטערעסאנט אז ברוך השם איך בין זוכה יעדן טאג צו צינדן א לעכט פאר אים, שוין א לאנגע תקופה, און יעצט בין איך זוכה צו עס צינדן ביים ציון. אוי ואף על פי שיתמהמה עם כל זה כ'בין יעצט געענדיגט דאווענען ביי די הייליגע ציון, אונז ווילן מאכן איין stop פאר אונז פארן ארויס צו די מוסדות אין תל אביב, מאכן א stop ביים בענקל פון רב זכרונו לברכה. לאמיר גיין. דא זעען מיר די בענקל פון די הייליגע רב זכרונו לברכה זכותו יגן עלינו, וואס די בענקל האט ער גענוצט אלע 13 יאר וואס ער איז געקומען קיין ארץ ישראל פון נאך די שואה, און ס'איז געווען די זעלבע amount יארן וואס ער איז געווען רבי אין בעלז אינדערהיים, איז ער געווען בעלז דא אין איז ער געווען רבי דא אין ארץ ישראל, און ער האט מיטגענומען די בענקל צו יעדע פלאץ, מחשש שעטנז, און אייביג ווען מ'האט געזען די בענקל ווען די רב זכרונו לברכה איז ארומגעפארן, איז די בענקל געזעצן אויף די דאך פון די קאר, אזוי האט מען געוואוסט אין וועלכע מענטשן האבן געוואוסט אין וועלכע קאר די רב זכרונו לברכה פארט. נאך א זאך, נאך א וויכטיגע זאך וועגן די בענקל, די רב זכרונו לברכה איז קיינמאל נישט געזעצן אנגעלאנט backwards, אלעמאל געזעצן front, ווייל צו מסמל זיין שכינתא בגלותא, איז אייביג געווען פארנומען נאך די לאגער, שכינתא בגלותא, מען לערנט זיך נישט אן, א פשוטע בענקל, און דאס איז די הייליגע בענקל וואס די רב זכרונו לברכה איז געזעצן אויף דעם. קומען יעצט אן קיין תל אביב, וואו אונז גייען האבן די זכיה צו meet ן מיט איינע פון די שרי התורה, א מרביץ תורה פאר טויזענטער אידן ארום די גאנצע וועלט, הגאון הצדיק ר' אברהם דירנפעלד שליטא, וואס בעצם איז ער דער רב פון די בית התפילה אין די גאנצע פלאץ פון די רב זכרונו לברכה אין תל אביב, און אויכעט א ראש כולל פון איהען אין ירושלים, בית שמש, אשדוד, בני ברק, חבר בד"ץ מחזיקי הדת, און נאך און נאך. אוי לעשות רצונך אוי לעשות רצונך אלוקי חפצתי. דאס איז די גאס אחד העם 63. יא. וואס איז די די בנין? די בנין האט האט משה אורטנער געקויפט פארן בעלזער רב תש"ד אויף פסח, די רב איז געקומען קיין ארץ ישראל וועלכע יאר? ט' שבט. ט' שבט. ט' שבט תש"ד, און איז געווען אין חיפה פון דאנערשטאג ט' שבט פרשת בשלח ביז דאנערשטאג פרשת יתרו, א וואך. דאנערשטאג פרשת יתרו איז די בעלזער רב אוועקגעפארן פון חיפה צו? קיין ירושלים. קיין ירושלים. נאכנישט געהאט די דירה דא. אין די תוכנית אין חיפה איז ער געווען איינגעשטאנען ביי א חסיד ר' חנניה כהנא. איינגעשטאנען דארט. פון דארט איז ער געקומען קיין איז ער געפארן קיין ירושלים. אבער ווען ער איז געפארן קיין ירושלים איז ער געקומען דורך תל אביב, אמאל פלעגט מען פארן פון חיפה קיין ירושלים דורך תל אביב, איז ער געפארן דורך תל אביב, אין תל אביב איז ער איינגעשטאנען ביי ר' בעריש אורטנאך, ס'איז נישט געווען, און דער עולם איז געקומען פון אלע זייטן, דער עולם איז געקומען. צו נעמען ברכות. נעמען שלום עליכם. יא שלום עליכם. דער בעלזער רב איז געקומען מגעטא פון די גיא הריגה הוא ניצל ממוות, דער רב האט געזאגט ער איז געראטעוועט געווארן ממוות לחיים. איז בעריש אורטנאך דאס האט מיר דערציילט זיין זון משה אורטנער, משה אורטנער דער טאטע פון נתן אורטנער דער רב פון לוד. בעריש אורטנער האט געזאגט ער פארט קיין ירושלים צום טיש, ער איז נאך געווען ביים מיטעלער רב, ער איז געווען אין זעלבן גיל ווי דער רב זכרונו לברכה, זיין אייניקל יונה ירד זאגט מיר אז דער בעלזער רב האט אים אמאל געזאגט בעריש מעגסט מיך רופן די, זאגט ער כ'קען נישט, כ'מוז רופן דעם רעבן. בעריש געפארן צום טיש צום מיטעלער רב, מ'האט געענדיגט דעם טיש, זאגט דער רב פאר בעריש אורטנער, בעריש, נאך מעריב פארסטו אהיים? זאגט ער, יא, איך וויל נאך מעריב זאלסטו אריינקומען צו מיר אין צימער. משה אורטנער האט מיר אזוי דערציילט. נאך מעריב איז ער אריינגעגאנגען אין צימער צום רב, האט אים דער רב אפגעכאפט דא ביים רעקל, בעריש! נעם מיך ארויס פון ירושלים! זע מיר צו זוכן א דירה אין תל אביב, איך וויל שוין אויף פסח וואוינען אין תל אביב. אונז זעמיר דא מיט ר' לוי יצחק די איידעם פון ר' אברהם. ר' אברהם האט נאכנישט געקענט קומען ער איז ברוך השם זייער busy, ביז דערווייל האט אונז ר' לוי יצחק ווייזן וואס דא גייט פאר. לאמיר אריינגיין inside. בעצם האט מען געקויפט א הויז אז די רב זכרונו לברכה זאל האבן וואו צו וואוינען. וואו צו וואוינען טישן יא, כ'מיין וואס און ממילא איז שוין געווען די טיש, שוין געווען די בית מדרש, ס'איז געווארן אלעס איין זאך. יא. די ערשטע זאך וואס קומט אן איז די בית מדרש. דאס איז די גרויסע שטוב געווען כאילו. דא האט מען געפירט טיש, לאמיר אריינגיין זען. די טיש יעדע שבת און און ימים טובים איז געווען נאר פסח און שבועות ווייל די אנדערע ימים טובים איז געווען אין ירושלים. און ויחי טיש איז געווען נאר די לעצטע יארן איז שוין געווען א גרויסע עולם ביי ויחי טישן. so דא האט דער רב זיך געזעצן, און דא איז געווען א טיש, כ'ווייס נישט ווי לאנג די טיש איז געווען. און דא איז געווען מיין איך נאר איין שורה איז מען געשטאנען, די בענק, אפשר איין שורה, אדער דאס, און דא איז מען געשטאנען דא געזעצן, און דא איז מען געשטאנען די גאנצע וויפיל ס'איז געווען מענטשן דא ארום. און כדי מען זאל נישט שטיין מיט די back צו די ארון קודש, האט מען געלייגט די ארון קודש אהין. אזוי יא, די ארון קודש ליגט אין די corner. און מען האט אויך נישט געלייגט קיין פרוכת כדי. ווייל ס'איז נישט קיין בית מדרש, ווייל דא קען מען שלאפן און עסן, ס'זאל נישט האבן קדושת בית מדרש. דארט אין ארון קודש, ווייז די ארון קודש, קום זען ארון קודש. אויב מ'וועט קענען באלד עפענען, וועסטו קענען זען וויאזוי ס'ליגט, אזוי ווי אין בעלז איז די מנהג אז די ספר תורה ליגן נישט שטייעדיג. אה, ס'איז געווען, ס'איז א בעלזער מנהג? ס'קומט פון בעלז אינדערהיים. כ'האב געמיינט אז וועגן דעם האט נישט קיין פלאץ. מ'זאגט ווייל דאס איז שיטת הב"ח, און די ב"ח איז געווען רב אין בעלז, כ'ווייס נישט פונקט פארוואס, ס'איז א בעלזער זאך. איין מינוט פאר מ'גייט צום קודש, נאך איין זאך, דאס איז בעצם די original טיש? פון די רוסן אויך. דא האט מען גענומען קוויטלעך, דא זיצט מען א גאנצן טאג. עס אויפהייבן מוזטו קענען זען. בעצם די טיש וואס די רוסן האבן נאך גענומען די קוויטלעך אויף דעם, איז די original טיש. און די ארון קודש איז אויך original פון דעמאלטס. די ארון קודש אין די corner. אפשר קען איך בעטן פון עודד א שליסל ווילסט? געב א קוק, דאס איז די original ארון קודש פון די רוסן הלכות צייטן. ס'האט א אינטערעסאנטע, פארוואס האט עס א window? כ'מיין ס'זאל נישט ווערן ס'זאל האבן לופט, שימל. ס'איז אמאל געווען, אה היינט מאכט מען שוין נישט אזוי. זעט אויס. און דא קען מען עפענען זען ווי די ספר תורה ליגן אזוי ווי אין בעלז. ווייזן פאר די קעמרע. דאס איז א מנהג פון די ב"ח, יא? כ'מיין ס'איז א שיטה לכאורה. פון ב"ח, יא. קענסט כ'מיין נישט ס'איז שיטה פון רבינו תם, ס'איז די זעלבע שיטה פון מזוזה. מזוזה איז אויך דא צוויי דעות שטיידיג ליגעדיג מיט דעם מאכט מען אונז שיף. איז דא רוב פלעצער מאכט מען שטיידיג, אזוי איז די מנהג אין בעלז, און און ס'איז דאס דא א איז דא א ספר. ספר תורה דאס וואס מ'האט געשריבן געלאזט שרייבן עקסטער פאר דער שמחה. גרויסע אותיות. דאס האבן מיר געליינט ראש השנה מיט שביעי של פסח ווען די מנהג איז צו ליינען האט מען געמאכט עקסטער דיקערע אותיות. definitely זעהט אויס ווי א שאפע פון יענע די צייטן. גרויסע שאפעס פון דעמאלט צייטן, און דא פלעגט נישט זיין קיין ספרים, ס'איז בכלל נישט געווען קיין ספרים מיין איך אין די גאנצע צימער. טאקע? יא. ס'איז געווען, דא האט מען געלייגט די suitcases מיט די פעקלעך, מענטשן זענען געקומען דא אויף שבתים. געזעצן ביים טיש איז נישט געווען קיין ספרים דארטן? ניין, איך וואלט קיינמאל נישט געזעצן מיט א רוקן צו ספרים. ס'איז דא געווען געלייגט אלע פעקלעך. ווי געלעגן די סידירים? אויף א טיש מסתמא אויף something. איך ווייס נישט וועלכע גרויסע סידירים ס'איז געווען דא, אינטערעסאנט טאקע. but. דאס איז פון יענע צייטן. און די reason פארוואס ס'איז געווען דא אזא גרויסע bulk שאפע. יא. ווייל דא אונטן איז די בית הכסא'ס, און דער רבי האט נישט געוואלט מ'זאל דאווענען העכער דעם. זייער שיין. סאו האט מען געלייגט אזא גרויסע שאפע. okay, לאמיר גיין זען די next. דא האסטו אויך טישן און בענק וואס זענען נאך פון דעמאלטס. רוב בענק זענען נאך פון דעמאלטס? מ'קען זען, די גראבע טישן יא. זענען פון דעמאלטס, און די בענק אויך. און דא מענטשן זענען געשלאפן אויף די בענק. מענטשן געקומען געווארט אריינצוגיין צו די רויז סוכות, ס'איז געווארן שפעט, מ'האט געזאגט מ'נעמט מער נישט אויף. דא האט מען געלעגן אויף די באנק. די באנק זעט זיכער אויס פון יענע צייטן, געב א קוק. דאס ווייס איך אבער נישט. ניין, ס'איז די זעלבע style. קען זיין. ס'איז just פאר די הגבה. יא, מ'נוצט עס פאר דאס. ביים דאווענען, זעהן באלד פון די אנדערע זייט אז דא איז געווען א טיר וואס איז געווען אפן. יא. ס'איז געווען אזוי ווי connected אזוי ווי א רייש. יא. דא איז מען געשטאנען דארט. inside יענע יענע room. געשטאנען דא. יא. okay, לאמיר זעהן. לאמיר זעהן די צימער. דער צימער מיט דער צימער דארט איז איין צימער. דער צימער מיט יענע צימער. יא, היינט איז דא דא א שאפע, דעמאלטס איז נישט געווען קיין שאפע, ס'איז געווען די טיר. און אז דער רב האט איז ארויסגעגאנגען, אז דער רב איז ארויסגעגאנגען פון צימער דאווענען מיטן עולם, איז דא געווען. און דא איז דער רב געשטאנען. so די שטענדער וואס ליגט אין די שול איז געווען דא. איז געווען דא, און דא איז געשטאנען דער, דא איז געווען די עמוד פון די בעל תפילה, און דא איז געשטאנען די בילגורייער רב. אה, so דא דא נאך דא די די דאס פון די שויתי מיט די לעכט. יא, כ'ווייס נישט, דאס מיין איך האט געמאכט שפעטער. דא דא איז געווען א fluorescent. און דא און דא איז געשטאנען דער בילגורייער רב. גלייך לעבן? יא, לעבן די פענסטער. און דא איז געשטאנען דער רב זכרונו לברכה און דא איז געשטאנען דער בעל תפילה. און דא איז געווען די קוויטל שטוב? אוודאי, דא איז געווען די טיר אפן. ווען מען איז אריין צו קוויטל, דא האט מען געדולד און געווארט און מען איז ניין, אריין נישט פון דא, דא? מען האט געווארט, מען האט געווארט דארטן אין בית מדרש. מען איז אריין פון יענע טיר, נישט פון די טיר. דא איז דער רב ארויסגעגאנגען, אריין אריין. הערשל בארג האט יעצט מסביר געווען ווי דער רב האט געשטאנען ביים דאווענען. איז געשטאנען ביים דאווענען, און די נעקסטע צימער, וואס איז די צימער? דא איז געווען די צימער דער רב האט געזעצן א גאנצן טאג. דאס איז די צימער פון דער רב זכרונו. אוודאי, און די טיש איז געווען אויף די ברייט. יא. און דער רב איז געזעצן צו דא. יא. און דער געזעצן דא, און ס'איז שוין, און דא איז וואס געווען. נאך איז געווען דא? דא האט דער רב זיך אפגערוהט. דא האט דער רבי וואס איז געווען? קום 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 לאמיר זען, קום לאמיר זען. דא האט דער רבי צום געוואוינט. דא איז געווען, דא איז דא אזא טיר געווען, און דא איז אויך דא נאך א טיר פון די צימער, און דא פון די צימער, דא איז דער רב געווען, דא איז דא צוויי טירן, זעסט די טיר, דא האט געוואוינט די בילגורייער רב, דא איז געווען א וואנט, מען האט עס שפעטער געעפנט. אה, so דא איז געווען א וואנט? אוודאי, איין צימער. די צימער דארט איז געווען די געווען די בילגורייער בילגורייער רב, רב, און די צימער דא האט געווען געוואוינט די די רעבעצין. רעבעצין מיט די צוויי קינדער, אברהמעלע פאלאק מיט ביילע, די מענדלזאהן פון קוממיות. ווען מען האט געענדיגט דאס דאווענען פרייטאג צו נאכטס, איז דער רב אריינגעקומען זאגן גוט שבת פאר די רעבעצין. אז די מזוזה דא, די מזוזות וואס איז קעגן די בית הכסא, איז דאפלט צוויי כיסים, זעהן אז ס'איז גרעבער ווי די אנדערע, עס קוקן די אנדערע עס צו זעהן, דאס איז דאפלט. אה, דא אויבן זענען די משמשים געשלאפן. דער בילגורייער רב איז איין טאג ארויסגעקומען. אינדערפרי איז ער ארויסגעקומען פון צימער האט ער געזען יאסל אייכלער ליגט דא, ער איז געווען משמש, ער איז געליגן דא מיט די וואסער נאס. די וואסער פון די נעגל וואסער? ווייס נישט, ווען דער רב האט זיך געוואשן א גאנצע צייט די הענט. אה, איינע פון די מאל פון די וואסער איז ער געלעגן דא אויף די ערד. מיט די וואסער און אראפגעפאלן מיטן ער איז בעקן. צוזאמגעפאלן ווייל ער איז שוין נישט געשלאפן 24 שעה. בדיוק, בדיוק. אדער דער מער. בילגורייער רב האט אים אויפגעהויבן און האט אים אפגעווישן דא, האט אים געלייגט אין בעט און דא דא. ישלח עזרך מקודש. ומציון יסעדך. יא, אז ביי קודש קען מען עזרך ווערט מען געהאלפן, אז מען גייט ארויף אויפן ציון יסעדך זה סעד זה כבר דרגה יותר נמוכה, עזר זה יותר גדול. so דו זאגסט אז דא איז וויכטיגער ווי ביים ציון. מען קומט אריין דא מען פועלט אלעס גוטס. בדיוק. זעכציג יאר. זעכציג יאר. יענע וואך איז געווען ביי מיר א אייניקל האט דא געדאווענט שבת, זאגט ער איך ווייס נישט מסביר צו זיין, דאס איז א פלאץ נישט ווי די ביאלע, דא איז עפעס א, ער קען מיר נישט מסביר זיין, ער שפירט דא איז א אנדערש טעם ווי ווי איך האב באקומען. ר' יונה אבערפעלד. יונה אבערפעלד, וויפיל צייט ביסטו שוין דא? 12 יאר, 13 יאר. אה, אויף די נאמען. די חדר בעצם איז נאך אפן פון די רב זכרונו לברכה צייטן? יא. ס'איז בעצם א בעלזער חדר אדער א חדר אין תל אביב? ניין, א חסידישע חדר. ווען דער רב זכרונו לברכה האט געעפנט די חדר, יא. האט ער געזאגט מ'זאל עפענען א שטעטישע חדר. נישט קיין בעלזער חדר, נאר א שטעטישע חדר. ס'זאל זיין אלע מיני קינדער. אלע זאל קענען קומען קומען. so ס'איז בעיקר חסידישע אדער ס'איז אלע מיני? אלע סארטן. אלע מיני. דא ווי ס'איז. בעצם דאס איז כיתה ט'? דאס איז כיתה ט', ח', ז', ו', א שטאק אונטער איז דא די קלענערע כיתות. דא איז דא צימערן וואס דארט לערנט מען פרטי מיט קינדער. יועץ חינוכי איז דא דא. וואס מיינט א יועץ חינוכי? איינער וואס איז בעסער, ער פארשטייט צו קינדער און ער העלפט פאר קינדער, שוואכע קינדער, ס'איז דא אסאך קינדער וואס זענען שוואכע קינדער פון כל מיני פלעצער. איז מען ממש משקיע אין די חברה. בני ברק, חולון, בת ים. אלע קומען דא אהער? וויאזוי הייסט די חדר? די חדר האט עפעס א special נאמען? עס האט נישט קיין special נאמען אבער עס האט א שטארקע נאמען אין די גאס. טאקע? מען איז משקיע אין קינדער וואס. מענטשן ברענגען קינדער פון בני ברק, זיי האבן דארט פערציג פופציג חדרים בדיוק, און מען קומט אהער לערנען. פארוואס? ווייל דא איז דא ספעציעל משקיע יעדע אינגל עקסטער. אה, יעדער איינער באקומט אזא עתודה, דער וואס האט געלערנט שעות רציפות. דאס איז די זאך וואס זיי קענען קויפן אין די געשעפט דא. so דא זיצן private tutoring, games, tutoring tools, אלע מיני זאכן וואס מען דארף כדי צו אויסלערנען די קינדער, וואס איך פארשטיי פון דיר, אה דא האסטו אסאך משחקים, אסאך games, toys, וואס איך פארשטיי פון דיר איז, אה די bell גייט שוין אויף, ס'איז five twenty five, די bell גייט שוין ארויף, וואס איך פארשטיי פון דיר איז אז ס'איז זייער א פינצעטע, ממש, יעדע יונגל איז א גאנצע וועלט פאר זיך, דאס איז די מעלה פון זיין אין תל אביב און נישט אין בני ברק און אשדוד, אז מ'קען זיך אננעמען מיט יעדע קינד. פאר דעם קומען קינדער פון אלע פלעצער צו דא. אה, so ס'קומען בעצם פראבלעמאטישע קינדער וואלט איך געזאגט? אויכעט. אויכעט. ס'איז אויכעט דא אסאך פראבלעמאטישע קינדער, ווייל דאס איז א חדר וואס גיבט זיך אפ מיט יעדע קינד. דאס איז מער ניי, ניין? עס איז איבערגעמאכט. ס'איז איבערגעמאכט. so דא איז די קינדערגארטן. די קינדערגארטן. קהל חרדי, ס'איז דא קינדער פון אלע מיני קרייזן. יא. חסידים מיט ליטוואקעס מיט ספרדישע. ס'האט א מעלה? אוודאי. וואס די מעלה? אהבת חינם. אהבת חינם. זיי האבן נישט די בעיה פון קרייזן. ניין. זיי קומען, זיי זענען גרייט און דאס. זיי לערנען צו צו לעבן צוזאמען, מכבד זיין יעדע איינער. so יעצט מאכן אונז א קליינע break און אונז זענען דא אין בארא פארק מיט די רב פון לינת הצדק דא אין בארא פארק וואס איז בעצם א אייניקל directly פון ר' משה מיט ר' בעריש. ר' משה איז די רב'ס זיידע וואס ער איז געווען בעצם דער וואס האט געקויפט די דירה אין תל אביב. אחד העם 63, אזוי ווי ר' הערשל באגויפן האט פריערט געזאגט. ס'איז א ספר וואס מיין טאטע האט געשריבן זכרונות אויף מיין זיידע ר' משה און מיין עלטער זיידע ר' בעריש. וואס מיין עלטער זיידע ר' בעריש בעצם געטון אין די הצלה אין ארויסראטעווען די בעלזער רב זכרונו לברכה פון חוץ לארץ קיין ארץ ישראל. וויאזוי? ער האט באצאלט certificates? ער האט געהאט קשרים? וואס איז ער געווען? so ס'איז געווען, ס'איז געווען דריי זאכן זענען געווען, קודם כל די עיקר איז געווען די certificate און די permits און אלע זאכן, מ'האט געדארפט deal ן מיט די ממשלה דעמאלטס בימים ההם. מיין עלטער זיידע איז שוין ארויף קיין ארץ ישראל פאר די מלחמה, ער האט שוין געשמעקט אז זאכן גייען נישט ווי דארף צו זיין, ער האט אריבערגעשיקט זיין ביזנעס קיין ארץ ישראל, ער איז אנגעקומען קיין ארץ ישראל. מיין זיידע איז נאך געבליבן אין בערלין. ר' משה. מיין זיידע ר' משה. מיין טאטע אלס קינד איז נאך געווען אין קריסטלנאכט, איז געווען אונטערן בעט אין בערלין. טאקע? יא. זיי זענען נאר אנטלאפן נאכדעם? זיי זענען אנטלאפן נאכדעם. דעמאלטס האבן זיי שוין געזען אז ס'איז נישט דא וואס צו טון, ס'איז ממש א סכנה. מ'האט נאך געקענט אנטלויפן? זיי זענען אנטלאפן. ס'איז דעמאלטס אינטערעסאנט. זיי האבן נאך געשיקט א בריוו, א טעלעגראם קיין בעלז, מזכיר צו זיין. די טעלעגראם איז למעשה אנגעקומען, זיי האבן בכלל געוואוסט, זיי האבן גארנישט צוריקגעהערט. but נאכדעם האט מען צוריקבאקומען א בריוו קיין ארץ ישראל, צו מיין עלטער זיידע ר' בעריש וואס איז שוין געווען אין ארץ ישראל, אין די טעלעגראם איז געשטאנען משה וועט האבן א לאנגע וועג, אבער ער וועט אנקומען. פון די רב זכרונו לברכה? יא. פשי! so די רב זכרונו לברכה האט נאך אנגעיאגט צו ענטפערן די טעלעגראם פארדעם? אין בעלז נאך, ס'איז נאך געווען אנפאנג מלחמה, נאכנישט אנטלאפן. צווישן מנחה מעריב ביי די break האבן אונז decided זיך אריבערצוכאפן צום בני ברק צום הייליגן נאראלער רב שליטא וואס האט זיך נאך געדרייט ביים רב זכרונו לברכה אין תל אביב בשעתו און ער געדענקט נאך ווי עס האט אויסגעקוקט. שלום עליכם, איך בין די אייניקל פון שמואל הארקאווי, די זון פון ר' נחום חיימאוויטש. יעדעס ווינקעלע דארט, ווי מ'זאגט, איז קודש קדשים. דער רב זכרונו לברכה האט געבעטן אז ס'זאל בלייבן א מקום תורה ותפילה ביז משיח וועט קומען. אזוי האב איך געהערט, א פלאץ ווי דער רב זכרונו לברכה איז געוועזן דארטן וויפיל יאר האט געוואוינט אין ארץ ישראל, און דארט האט מען געזען אותות ומופתים, ווער ס'האט געוואלט האט געקענט זען דארטן גילוי שכינה. ס'איז א מקום מסוגל די די צימער? איך האלט אזוי. שטייט שטייט פון דאכט זיך ביי מיין פרעמישלאנער שטייט ישלח ידך ציון צדקה האט האט ער געזאגט אז מקודש שטייט קודם קודש דארטן ווי דער צדיק האט געדינט דעם דעם באשעפער דעם אייבערשטן מציון צדקה. ר' זכרונו לברכה האט זיך אויסגעדריקט אויף תל אביב, דאס דאמט אין מיין בית מדרש איז גלייך ווי דאמט מיט מיר. לא ימיש התורה מפי מפי זרעיני מפי זרע זרעיני מה יטו בידו אונז זענען יעצט אויפן וועג צוריק פון בני ברק קיין תל אביב, אונז לויפן כאפן מעריב און נאכדעם גייען מיר זוכה זיין צו meet ן דעם שר התורה ר' אברהם. די מהירים עשו העולם, בל תראו מעשים טובים, כי בכל מלאכת עבודת הבורא. די מהירים עשו העולם, בל תראו מעשים טובים, כי בכל מלאכת עבודת הבורא. למעשה וויאזוי איז די רב אנגעקומען צו די צוועק צו די ווערן involved אין די היינטיגע דירה? so וואס איז געשען איז אזוי, איך וואלט קיינמאל נישט גע'חלומ'ט אז twenty twenty five גייט איך האבן א שייכות מיטן דירה וואס מיין זיידע האט בעצם געקויפט פארן בעלזער רב זכרונו לברכה. but וואס איז געשען איז געווען פאריאר לג בעומר צייט בערך, דא אויף דעם טיש, ס'איז געווען אזא breakfast אזא פרישטאג פאר די פאר אהבת חסד, ס'איז געווען דא די אלע גדולי התורה, ס'איז געווען דא רבי אברהם דיען פון די געזעצן דא, רבי יענקל גרינוואלד, מ'האט געזעצן. אזוי ווי מ'זיצט דא אויף דעם טיש, באקומט רבי אברהם א טעלעפאן פון ארץ ישראל, פון זיין לויער, דער לויער זאגט אים ער מוז שוין צוריק פארן קיין ארץ ישראל, יעצט! דאס איז געווען די ערשטע מאל וואס ער איז געוואר געווארן פון דעם? וואס איך בין געוואר געווארן פון דעם. די פסק פון די court איז אנגעקומען גלייך נאך פסח. דעמאלטס איז ער געווען דא? ניין, דרייסיג טעג נאכן פסק באקומט עס א תוקף. דאס איז בערך לג בעומר צייט. so ער זיצט דא אויף מיין טיש דא אין מיין הויז, און ער באקומט א טעלעפאן אז ער מוז שוין צוריק פארן קיין ארץ ישראל, קער נעמען פון אלע עיקולים, ווייל טאמער נישט, אלע זיינע נכסים, און אלע זיינע bank accounts און אלעס ווערט די הויז frozen. אלעס? אלעס. דא ער האט נישט געוואוסט פאר ער איז געקומען דא האט ער נישט געוואוסט דאס? ער האט יא געוואוסט. דאס איז ר' אברהם. נישט קיין סתירה. ער פארט נאך אלץ אהבת חסד. ער מאכט זיינע השתדלות, ער האט דער אייבערשטער דא. איך האב באקומען א phone call פון איינער פון די גבירים וואס האט צוזאמגעשטעלט געלט פאר זיין case יעצט, רופט מיך אן, ס'איז געוועזן, איך געדענק שוין נישט, ראש השנה צייט אפשר, זאגט ער מיר, אדער די מעשה איז נישט אמת, אדער ר' אברהם איז משוגע, ווייל ער call ט מיך יעצט פאר יום טוב פאר זיין אינגעלייט. so אדער די מעשה. ס'איז גארנישט נישט קיין סתירה ביי אים. נישט קיין סתירה ביי אים. ס'נעמט אים נישט איבער. נעמט אים נישט איבער. אברהם זאגט מיר יעצט פאר שובבים, ער זאגט צו פאר זיינע אינגעלייט די רציפות און מיט אלע זאכן אזוי ווי יעדע יאר. אה ער איז איבערגענומען איבערן קאפ מיט זיינע. דאס איז אברהם. Wow, so ער איז געזעצן דא און זיין לויער זאגט אים האלא דו מוזט צוריק קומען קיין ארץ ישראל. יא. און דא אויף מיין טיש הייבט זיך אן א וויכוח מיט די עסקנים פון אהבת חסד ווייל זיי האבן שוין געפלאנט א גאנצע נאכט איז ער דארט אין מאנסי איז געווען איך ווייס און ער דארף רעדן און ער דארף צוריק פארן. און ער דארף צוריק פארן. און דעמאלטס ביז איז די רב געוואר געווארן פון די גאנצע זאך. א פסק מיט א עיקול מיט א דאס מיט די רב מסתמא געווען אויס מענטש. אויס מענטש ממש. מער פון אים. און ער איז דא געבליבן. יכול להיות אז די גאנצע איז ווייל ער איז געבליבן. א טאג שפעטער האט ער געהאלטן א דרשה אין מאנסי און פאר אהבת חסד כאילו הוי. פשי! מען האט זיי האבן גערעדט דארט פארדעם ער האט פארציילט אז רוסלאנד האט געוואלט דווקא תל אביב, מען האט פרובירט צו אפרעדן און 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 ס'איז קיינער האט נישט פארשטאנען, אה קום אן ירושלים, די פרומע האבן געוואלט די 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 חרדית מיט דעם מיט יענץ, ס'איז געווען גאר א מאדנע זאך שוין בשעתו, מען קען טאקע נישט פארשטיין, קיינער גייט קיינמאל נישט פארשטיין און that's it, פארקערט דער בעלזער רב האט אמאל געזאגט פאר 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 איינעם אז מען קען באמת נישט וויסן די אמת'ע טעם ווייל פאר יעדעם איינעם זאגט ער א אנדערע טעם, ס'איז א סימן אז קיינס אז מען קען נישט וויסן די טעם. אבער אז מען טראכט היינט, די גאנצע שטאט, ס'איז שוין אלע שטיבלעך, דו ווייסט ווי גערע שטיבלעך איז געווען אין תל אביב, ס'איז געווען די שטיבל, יענע שטיבל, אזשעראוו מיט קראקעווע שטיבל מיט דאס, אלעס האט זיך פארמאכט, ס'איז גארנישט געבליבן. די בית מדרש. געבליבן איין פלאץ וואס איז דא אפאר מנינים שחרית, צוויי מנינים מנחה צוויי מנינים מעריב יעדן טאג, מען לערנט א גאנצן טאג דא, איז דא כולל, פון פון פרייש פון פינף אזייגער האסטו מענטשן, ס'איז דא א מקווה דארט, און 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 ס'איז דא כולל ביינאכט און ביינאכט און און דאנערשטאג און ס'איז א א פלאץ וואס די ביסט מערסטע לעבעדיגע בית מדרש אין די גאנצע כ'ווייס נישט ווי, וואדע. דו פילסט אז די רב זכרונו לברכה האט געוואלט איבערלאזן א פינה של קדושה זאל מען צאמנעמען די ניצוצות? כ'ווייס נישט, אבער די מציאות איז אז די פלאץ וואס וואס ער האט געמאכט דא אין תל אביב. מייסד געווען. האט א קיום, ס'איז א בחינה פון אזא מין, ווייס איך מיין א אור מן החושך, א. און אפילו דער נאראלער רב האט. אין בני ברק איז א בית מדרש א תוספות אורה אפשר. יא. דא איז עס ממש א יתרון האור מן החושך ווי ס'רופט זיך. אהא. און און דער נאראלער רב האט confirmed אז ער האט אויך געהערט אז דער רב זכרונו לברכה האט געבעטן ס'זאל בלייבן א מקום פון. ס'זאל בלייבן, יא. תורה תפילה. אזוי האט מען שוין דעמאלטס גערעדט, ס'זאל בלייבן. ביז משיח וועט קומען, יא יא. יעצט איז שוין צען צו עלף ביינאכט, ten forty nine PM, און finally גייען אונז ארויפגיין צום שר התורה, געווען זייער busy היינט ברוך השם, obviously, אביסל מער busy ווי איך האב expected, אביסל מער humid ווי איך האב expected, און אונז גייען האבן די זכות צו אים meet ן יעצט אם ירצה השם. לחיים! שטוב ווי די הייליגע רוסלאנד האט געוואוינט דרײַצן יאהר מייחד געווען יחידים כל רגע ורגע, דאווענט אויף די גאנצע וועלט, אין אזא פלאץ איז א מקום קדוש מאוד. איז איז א פירוש רשי אין קהלת, כ'וועל פארלערנען די לשון רשי. ס'דא א פסוק אין קהלת י א, אם יפול עץ בדרום ואם בצפון מקום שיפול העץ שם יהי'. זאגט רשי, אם ישכון אדם חכם וצדיק בעיר או במדינה, משקום שישכון שם, יהיו נראים מעשיו אחרי מותו וחכמותיו ומידות תרומותיו. ותשלים טובה ליושבי המקום. על המנהג הטוב שדריכם בדרך ישרה. מורא'דיגע רשי אז ווי א צדיק וואוינט איז א מקום ששכינה, אזוי ווי ביי אבות שטייט דארט איז די שכינה שורה, דארט ווי די אבות האבן געוואוינט דאס איז די מקום המקדש, און ווי ס'איז דא אזא צדיק ווי די הייליגע רות רחל, וואס ווער איז מיר אונז צו רעדן בכלל פון הייליגן רות רחל, וואס מ'האט געזאגט שוין פריערדיגע גדולים האבן געזאגט ער וואלט געווען א חידוש פאר 200 יאר, און ער איז געוועזן אין קריג, האט ער געזאגט ער וויל וואוינען אין תל אביב, און קיינער האט א טעם הכמוס, קיינער פארשטייט עס נישט. און בפרט אז ער האט געשריבן אין צוואה, האט איינגעטיילט דעם בנין פאר די משפחה, אבער ער שרייבט דארט אז ער בעט אז די בית מדרש וואס ער האט געדאווענט זאל בלייבן א מקום תורה ותפילה עד שיבוא עמו און געחתמעט דעם הייליגן ר' שמחה נאמען. יעצט ר' שמחה פלעגט האט געהאט א ענין, מיין פעטער האט אויפגעשטעלט די תלמוד תורה, ס'איז געווען די בילגעריי רב'ס, ס'האט געהייסן בילגעריי רב'ס נשיא, אבער דער ר' שמחה איז געווען דאס פאר אלעס, די תלמוד תורה אין תל אביב, ער האט עס נישט געלאזט רופן בעלזער חדר. עס האט גערופן די שטעטישע חדר און האט גערופן רב סענדער וואס מען דארף און כסדר מחזק געווען און וואס ער דארף זאל מען אים צושטעלן, ס'איז געגאנגען בנפשו קודם די חדר אין תל אביב זאל שטיין, און פארוואס? איך וועל דיר דערציילן, איך האב געלערנט אין חדר, האט געלערנט דארט דוד פיינשטיין א בריסקער אייניקל, האט מען געפרעגט אז דער מעכל פיינשטיין זכרונו לברכה געווען א גדול, ער איז געגאנגען פרעגן דעם זיידן צו ער קען שיקן אין א בעלזער חדר, האט זיידע געזאגט אז די רוסן האט געזאגט אז ס'איז א שטעטישע חדר, ס'איז א שטעטישע חדר, די רוסן געגאנגען אין לעבן אז זאל זיין דא א מקום תורה, וואס איז די חשבונו של מעלה פארשטיי מיר נישט, רוסן פלעגט זאגן ווען איד בערל רוקח האט געהאט שיינע פאות אז מען גייט אין אלעמבי גאס מיט שיינע געקרוזלטע פאות און עס קידוש שם שמים, און איך האב עס קיינמאל נישט פארשטאנען, איך בין געווען אינגל אבער נאכדעם איך שוין וואוין שוין אזויפיל יארן איך זע ווען מען גייט מיט קינדער, זיסע קינדערלעך, און ס'מאכט מענטשן זעהן דאס איז משפיע, עס ברענגט אריין תשובה, עס ברענגט, עס קען מען דאס נישט פארשטיין וואס דאס וואס דאס זעהט, און מען זעהט עס יעצט, מיין טאטע האט דאך געהאלפן געווארן זכות פון רוסלאנד, ער איז דאך שוין געווען אויף יענע וועלט, און די רוסלאנד האט געהאט א מיין מאמע האט געהאט א מופת, זי איז געגאנגען צום רוסלאנד, זי האט געוויינט, זי איז געווען אין לאגע, און זי האט נישט קיין קינדער, האט רוסלאנד געפרעגט וואס ווילסטו איך בין א מלאך, מיין מאמע זאגט רצון יראה אביעז. און זי איז געקומען אין שפיטאל צופרי, מיין טאטע האט געלעבט. הונדערטער הונדערטער בעלי תשובה שוין געווארן פון די פלאץ, די תלמוד תורה אויך אן א שיק געווען, ס'איז אמאל געקומען א טאטע א מזרחיסטישער ער וויל שיקן די קינדער, דער מנהל זאגט ער ווייסט נישט, כ'האב גערעדט מיט זיך, היינט גייען אלע קינדער שטריימלעך מיט בעקישעס מיט רעזשוואלקעס, איינער איז א דיין ביי ר' שמואל אליעזר שטערן, מאקעווער רבי קומט דא איינמאל א שבת א יאר, זאגט ער א שבת כ'האב דא אין רוסלאנד ס'איז מער שכיח קיין פלאץ נישט, אזא התעוררות האט ער מיר געזאגט, דער רוסלאנד פלעגט זאגן אז ער איז ער בלייבט נישט שולדיג. ממילא ווער ס'האט א יד אין דעם האלטן די ווינקעלע און מקום תורה, א כולל, ליל שישי דא א כולל, האלט איך די וואס גאנצע איז טאקע צען. די ליל שישי כולל? ווי ווער איז אויפגעקומען מיט דעם? פאר ווען איך האב איך האב עס געמאכט שוין פאר צען יאר צוריק, האב איך געמאכט פארוואס כ'האב געטראכט אין די גאסן דא ליידער ליל שישי איז פארברענגט מען אין אלע מסעדות, האב איך געטראכט צו אלים אז לאמיר מאכן דא א מקום תורה און זיצן לערנען ביז האלב דריי ביינאכט אדער דרייסיג פערציג אינגעלייט, דאס ווייסט מען דאך נישט. איין אות תורה וואס דאס מאכט. לעשות רצון צדיק, און ער שרייבט עס, ער שרייבט עס און ער חתמ'ט, די לעקטער קומט אויף אהרן רוקח. איך האב אמאל געטראכט גיין פאר ווער וויל שוין קיין לעקטער פון אהרן רוקח? ביז יעצט? ביז יעצט עס ווייזן איך די מאכן פארוואס טאקע? ווייל ס'שטייט נאך פון אויבן אז ס'קומט לעקטער אהרן רוקח. כאפסט וואס דא טוט זיך? האסט די ביל? האסט די ביל? עס איז משרד, עס איז דא אונטער שיקן. דער וויל קומט אהרן רוקח, איך האב עס געשיקט, ווער וויל צאלן לעקטער פון אהרן רוקח? Wow. ס'איז נישט מער, דאס איז זיין ביל, דאס איז זיין. שוין א ביל שטייט נאך אויף זיין נאמען. טאטע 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 איך וויל זיין יא איך וויל זיין א ירא שמים איי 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 טאטע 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 איך וויל זיין יא איך וויל זיין א ירא שמים. איז בעצם האב איך פארשטאנען אז ס'איז די די פלאץ די מקום קדוש איז בעצם אין א סכנה. מורא'דיג. וואס איז געשען? So let's face the elephant in the room. דא איז געווען א ווייטליכע פרשה. בערך א צוואנציג יאר צוריק. דא איז געווען א מלמד. וואס האט געטאטשט אביסל קינדער. abused אפאר קינדער. דער מלמד האט שוין באקומען זיינס fully. ער זיצט אין jail. ער האט באצאלט זיינע געלטער. ס'איז אריבער א צען פופצן יאר. ס'איז געווען א group פון קינדער וואס זענען, ווי מ'רופט עס היינט OTD, זענען אוועקגעפארן פון די היימישע קרייזן whatever איז, און זיי האבן געזען אן opportunity, לאמיר צוריק גראבן די אלטע garbage, לאמיר צוריק ארויסנעמען וואס עס גייט דא פאר, און זיי האבן געסוט, זיי האבן געסוט, און ס'איז נישט געהעריג געלונגען, ס'איז דורכגעפאלן, ווייל ס'איז נישט ווערט וואס צו סוען, מ'האט, ווער עס האט געדארפט באצאלן האט באצאלט. ס'איז געווען א געהעריגע settlement, דער מלמד זיצט אין jail, וואס מ'האט געדארפט באצאלן האט מען באצאלט. Done deal, מ'האט שוין גאנץ פארגעסן דערפון, פארטיג, און פארשטייט זיך, you know, זייט דעמאלטס האט מען אביסל מער אויפמערקזאמער געווען, מ'האט געטון וואס מ'האט צו טון. שפעטער קומט עפעס א לויער צו זייער בית מדרש, איך קען דיר ברענגען געלט, קום, איך קען דיר, איך ווי לאנג צוריק? פינף יאר, זעקס יאר, איך איך קען דיר ברענגען געלט, אויב אז מ'האט איינגעזעצט די רבי, וועל איך זאגן אז זענטס ניזוק געווארן, קומטס מיט מיר, איך וועל ענק ברענגען אסאך געלט, געטס מיר 25 פראצענט, גיטס מיר גארנישט. און ער האט גענומען די לויער האט אנגעהויבן צו קומען אין בית משפט, און דא פירט שוין דריי א בית משפט אז די קינדער זענען נפגע געווארן, און זענען געווארן, איז דא דארט איינער וואס ער האט א געשעפט, האט חתונה געהאט האט צוויי קינדער, ניין ער איז נפגע געווארן און ער איז נישט נארמאל, ער האט נכות פערציג אחוז א גאנצע לעבן. בקיצור, געמאכט א משפט און דער שופט איז אויך געווען א שנה ופירש. און דער שופט האט איך קיינמאל נישט גע'חלומ'ט, דער שופט האט געגעבן א פסק 22 מיליאן שקל דארף מען באצאלן פאר די קינדער. פאר אלע קינדער צוזאמען? צוזאמען, יא. יעדע קינד. 22 מיליאן? מיליאן, ס'איז נאכנישט זאגן אלע לויערס פריי, די לינקע, ס'איז נאכנישט געווען אין היסטאריע אזא פסק. און וואס געשעט אויב מ'צאלט נישט? נעמט מען צו, איז מקעלט די באנק, מ'קען נישט. וואס, מ'פארמאכט די מוסד? די וועד, מ'פארעקט די מוסד, מ'מאכט די באנק, מ'מאנט מיך אישי אויף, פארוואס? ווייל איך בין געווען איך בין דער רב, הייס איך אז איך בין אחראי, אפילו איך בין נישט געווען אין חכם הלמד, אבער איך בין דער אחראי, דארף איך טראגן די אחריות, די קינדער זענען דער רב, קינדער זענען געווארן גערירט, די טאטע זענען גערירט אדער די מאמע זענען גערירט, ס'איז נישט קיין חילוק, אבער על כל פנים, איז דאס איז יעצט די פסק, איך מיין יעצט יעצט שטייט א פסק פון 22 מיליאן שקל, עד די גרעסטע לויערס בועז צו, עוד לא היה מאז קום המדינה אזא זאך. וויפיל צייט געבן זיי צו באצאלן אזא זאך? איז אונז גיימיר צו איינגעבן א ערעור, איז די ערעור אליין קאסט אונז איבער אנדערהאלב מיליאן שקל, נאר די לויער, און נאך די און נאך די לויער, און לאמיר האפן אז די ערעור וועט געלונגען, און צו האפן זיי וועלן צוקומען צו א פשרה. כ'האף מ'וועט דא וועט זיין ניסים, כ'זאג דיר צו יארן דא וועט זיין מעשה יצא מתוק, ס'איז א נסיון מ'וועט עס דורכגיין, אבער ס'איז א שווערע נסיון, פארוואס? ווייל כ'דארף געבן געלט פאר אדוואקאט, טוט ער דאס מאל ארבעט אויכעט, ממילא איז עס א נסיון, מ'וועט שטיין אין די נסיון, בחושך השם אור לי די וואך תפרלויסך ס'איז א נייריש פנחס'ל קאריצער, עס ווערט נאר דור הגנות, השם נאיר נעירי, השם אורי, אפילו בחושך. ממילא מ'עט עס דורכגיין, און ווער ס'עט האבן, ווער ס'עט קענען העלפן, און וועלן צולייגן פאר רצון פון צדיק, האלטן אזא מקום קדוש, כ'האב נישט קיין שום ספק, איך בין נישט קיין סגולה'דיגע מענטש, אבער כ'האב נישט קיין שום ספק אז רצון וואלט געמאכט טובות. ס'איז א פלאץ וואס האט נישט קיין אינטערעס, ס'איז נישט קיין חסידות, ס'האט נישט, ס'איז א פלאץ וואס דא דאווענען ספרדים, אשכנזים, ליטווישע, נארמאלע, האלב נארמאלע, משוגעים, אלעס דאווענט. ס'איז א פלאץ פאר כלל ישראל. אזוי ווי מירון, אלע האבן דא פלאץ. אלע האבן דא פלאץ. עס קומען באלד זעהן מזרחי, א מזרחי בחור א לויער, לערנט דא יעדן ליל שישי ביז דריי אזייגער ביינאכט. א מזרחי מיט א מזרחי, יעדע זאגט ער מיר איינער לערנט, וואס לערנט ער תפארת שלמה? קיבוץ גליות. וואס טוט זיך אין תל אביב האלב דריי? וואס טוט זיך? מ'טרינקט וויין און דא זיצן אידן און הארעווען און לערנען אזוי ווי טאג. איז קען מען דאס שאצן וואס דאס איז? ס'איז דאך עמוד אש ועמוד ענן. סאו למעשה ווי האלט מען יעצט? סאו ווי מ'האלט יעצט איז אזוי. ס'איז דא די הייליגע שטוב פון ר' שמחה אין תל אביב, ס'איז דא די מוסד וואס די ר' שמחה האט אויפגעשטעלט, די חדר וואס ער האט זיך מוסר נפש געוועזן, די פלאץ וואס ער האט געשריבן אין צוואה אז ער בעט אז ס'זאל זיין א מקום תורה און תפילה ביז משיח וועט קומען, דאס שטייט יעצט טעג פאר זיך פארמאכן אינגאנצן, legally, די וועג ווי ס'זעט אויס יעצט. אין די זעלבע צייט שטייט א איד ווי ר' אברהם דינפעלד, א גאון א צדיק ר' אברהם דינפעלד, א איד וואס איז מלא תורה און תפילה, א איד וואס האט שוין אויפגעשטעלט אלעס וואס מיר ווייסן אין בעלז, א איד וואס מאכט חתונה אלמנות און יתומים, מיר קענען רעדן א שעה צייט פון וואס ער טוט, און ער שטעלט זיך דארטן פאר כלל ישראל פאר די לעצטע פופציג יאר צו האלטן דעם פלאץ. רבי אברהם זאגט מיר אייביג למה יאמרו הגוים, פארוואס פרעגט א גוי? יעצט פרעג מיר נישט קיין קשיות, וואס געשעהט יעצט איז, שטייט דעם איד און האט זיך מקריב געווען זיין אייגענע לעבן פאר דעם, ער ליגט אונטער, ער ליגט אונטערן מעסער. ווייל ער קען אויך באצאלן א גרויסע פרייז, נישט ער נישט נאר קען, די מוסד. נישט ער קען, ער איז, מ'האט אים געסוט, פערציג פראצענט איז אויף אים personally. סאו אלע זיינע נכסים, אלע זיינע געלט, אלע זיין bank account. ער האט גארנישט געהאט מיט די גאנצע זאך, ס'איז plain ווייל ער. שום שייכות נישט, ווייל ער, ווי זיי רופן עס, די spiritual leader, די מנהיג רוחני פון דעם קהילה, דארף ער נעמען אחריות. סאו שטייט, שטייט דא א מצב אין קודש קדשים, שטייט אזא הייליגע שטוב מיט אזא הייליגע איד, און גארנישט, קיינער טוט נישט גארנישט. סאו זעמיר דא אין א צוועק וואס קיינער אויפן וועלט נישט גע'חלומ'ט. איינס, אז זיבעציק יאר נאך מ'האט אויפגעשטעלט די שטוב פון בעלזא אין תל אביב וואס ס'זעט אויס אלעס אויסגעצאלט ס'פארט א מחיה, רבי אברהם שלעפט די עול שוין פאר פופציג יאר, קיינער קערט נישט, ווער גע'חלומ'ט אז מ'דארף קומען דא אונטערהאלטן? ווי האב איך גע'חלומ'ט אלס אייניקל פון פון רבי בעריש אדער רבי משה אורט אז איך אז איך וועל האבן א חלק אין דעם? דאס איז איין זאך. אין די זעלבע זייט שטייט א איד וואס האט אוועקגעגעבן זיין גאנצע נשמה פאר תורה אין בעלז, פאר חסד אין בעלז, פאר פריוואטע מענטשן, א איד וואס ווער האט גע'חלומ'ט אמאל ער וועט אליינס דארפן help? אלץ געווען א בעל הבת'ישע איד, געווען א איידעם ביי א בעל הבת'ישע איד, די אלע נסיעות זיינע, אלע זיינע יארן האט ער נישט גענומען קיין פעני, צוזאמגעשטעלט millions of dollars, אלע זיינע יארן נישט גענומען קיין פעני פאר זיך אליינס, שטייט יעצט אין א מצב אז ער גייט אונטער, אז ער דארף קענען, דארף וויסן ווי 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 ער לייגט אריין געלט ווייל ער האט נישט קיין bank account. די מוסד אין תל אביב, די חדר אין תל אביב שרייבט גראסערי אויף זיין personal account. ווייל ס'נישטא קיין account, ווייל ס'נישטא גארנישט דא. יעצט, אלע מענטשן זאגן אים ארום, לאז עס אפ! מאך עס צו! א חדר, יא בעלזער חדר, נישט קיין בעלזער חדר, מאך עס צו, פארטיג. שלום עלי נפשי. די הייליגע בעלזער רב זצ ל האט געבעטן ס'זאל זיין דוקא א חדר, און דווקא א שטאטישע חדר, לאו דווקא א בעלזער חדר. די הייליגע בעלזער רב האט געבעטן אז דער פלאץ זאל זיין א מקום תורה און תפילה. און וועגן דעם גלייבט ער אז ס'וועט זיין דא א נס און מ'וועט קענען דורכשטופן. דאס גייט הונדערטער טויזענטער שקלים א חודש פאר צוויי זאכן. איינס פאר די lawyers, וואס by the way דארף זיין צוויי עקסטערע lawyers, ווייל וויבאלד מען וויל ווייזן אז ס'האט טאקע נישט קיין שייכות, מוזטו לויפן א גאנצע legal team פאר די מוסד, סאו דארף מען אפצאלן דאס אויף איין זייט, פון די אנדערע זייט די עמותה, די congregation וואס לויפט האט דאך אלעס פארמאכט, סאו די מוסד קען נישט לויפן יעצט, ס'נישטא קיין שכר לימוד, ס'איז גארנישט דא, סאו מ'דארף האלטן די מוסד, סאו יעדע חודש שטייט דעם איד און ער זארגט זיך אז זאל זיין legal fee, און ס'זאל זיין א מוסד וואס גייט אן. Wow. און ער דארף זיך ראטעווען אין די פראסעס. זיך ווייסט אפילו נישט צו ער געדענקט אפילו. איי איי איי. מהות הקדוש ברוך הוא, דעם. איינע פון די טעג איז געקומען דא דאווענען רבי הערשלע הורטנער, דער וואס האט געגעבן די ספר תורה פון ר' זכרונכע, איז אמאל געווען דא עפעס א ליל שישי דאכט זיך, און ר' משה קעניג האט געדאווענט ביים יארצייט. שוין דער רבי הערשלע הורטנער זאגט, ער האט געהערט, ער האט געהערט די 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 משפט וואס טוט זיך, אברהם גרינפעלד דארף צאלן 22 מיליאן שקל, ער האט נישט קיין מנוחה. זאגט ער אז ער האט ער האט א פתרון. ער האט האט ער געזאגט אז ער האט א איד וואס ער הייסט ר' אהרן, ער דא ווי איז ר' אהרן? אין חיימאוויטש, ר' אהרן חיימאוויטש, א אייניקל פון שמואל הארקאווי וואס איז דבוק אין דעם פלאץ, האט חלומות מיט רוסן מורא'דיגע מעשות, און ער קען מאכן מגביות אין אמעריקע, און ער האט ער יעצט דא היר מן השמים, ער נעמט זיך אונטער די הוצאות פון אמעריקע, משה קעניג נעמט זיך אונטער די הוצאות פון ארץ ישראל, און מען גייט מאכן א בילד וואס תל אביב איז, און מען לערנט דא, האט ער געהערט אז ס'איז דא אז ס'איז דא א מ'לערנט א כולל ליל שישי, זאגט ער וויל ער מאכן א בילד פון כולל ליל שישי, זאג איך אבער דא לערנט מען תורה לשמה, ליל שישי לערנט מען נאר לשמה, ווי קען מען לאזן מאכן א בילד? זאגט ער מתוך שלא לשמה בא לשמה.